Nanti. Umat Konghucu ring Kabupaten Buleleng saking dibi sampun nglaksanayang pangubaktian ring klenteng. Pangubaktian puniki sajeroning nyanggra Tahun Baru Imlek 2570. Umat Konghucu saking dibi semeng sampun ngawit nglaksanayang pangubaktian ring klenteng Ling Guan Kiong, eks Pelabuhan Buleleng. Pangubaktian kakawitin antuk rohaniawan, sakelanturang antuk umat sane tiosan, sajeroning nglepas taun anjing, saha nyanggra taun baru Imlek Sio Babi ring tanggal 5 Februari warsa 2019. Makudang-kudang sarana upacara katur, inggihan marupa woh-wohan, bawi, wiadin kertas emas sane katur majeng para dewa-dewi. Rohaniawan Hartanto Harlim maosang, pangubaktian puniki pinaka rasa suksmaning manah antuk napi sane sampun kapolihang olih krama Konghucu, saha nyanggra taun baru Imlek, mangda setata kasayubin saha kicen karahayuan ring warsa anyar antuk Sio Babi puniki. Nah, kali ini kita ngadakan upacara persembahyangan untuk melepas tahun ini. Kita ucapkan terima kasih pada Yang di Atas, pada para dewa semuanya. Kita telah dengan selamat, lancar meliwati tahun ini dengan anjing. Nah, besok adalah tahun babi, permulaan dari tahun babi. Dengan penuh harapan, kita harapkan kepada Yang Mulia supaya masyarakat di bumi ini semuanya bisa berjalan aman, tenang, gitu, lepas dari semua malapetaka, itulah tujuannya. Dan nanti malam nanti untuk menyambut tahun baru sudah. Tiasaning punika wenten kalih sekaa gong kapisuguhang ring ajeng klenteng, pinaka cihna akulturasi budaya saha nginggilang dresta sane wenten ring Bali. Komang Yuda.